Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура паян федераци центрӗнчен ҫитнӗ укҫа-тенкӗпе мӗнле усӑ курни ҫинчен калаҫрӗҫ. Пурӗ республикӑна 14 миллиард тенкӗ ҫитнӗ. Паянхи кунччен укҫан 97 процентне тӑкакланӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Ене тата 170 миллион тенкӗ килмелле. Укҫана ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме тата автотранспорт туянма ярӗҫ. Михаил Ноздряков укҫапа вӑхӑтра усӑ курманнисем йышӗнче строительство, транспорт, вӗрентӳ, физкультурӑпа спорт тата экономика аталанӑвӗн министерствисем пулнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев ертӳҫӗсене палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗҫлеме, ҫавна май талӑкӗпех тӑрӑшма хушрӗ. Йӗркеленнӗренпе 20 ҫул Федераци казначействин Чӑваш Енри управленинче уяв иртрӗ. Кунта ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, ҫавӑн пекех финанс тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, муниципалитет ертӳҫисем тата депутатсем саламларӗҫ. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Надежда Белова мӗн ачаран экономист пулма ӗмӗтленнӗ. Шкулта ытларах математика предметне кӑмӑлланӑ. Шӑпа казначействӑна илсе ҫитернишӗн халӗ чунтан савӑнать. Ҫак тытӑмра 1997 ҫултанпа тӑрӑшаканскер казначействӑн кун-ҫулӗ, ҫитӗнӗвӗсемпе йывӑрлӑхӗсем пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Кашни саманта лайӑх астӑвать вӑл. Ытларах колхоз-совхозсене тӗрӗсленӗ. Ытти предприятисене те предприятисем нумай пулнӑ. Вӗсене веҫех малтан электронно пулман. Халӗ, конечно, пурнӑҫ ҫӑмӑлланса пырать. Клиентсем чакаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пӗтӗмпех электронно ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫак ӗҫ интереслӗ, мӗншӗн тесессӗн кашни укҫа, кашни пусӗ пӗтӗмпех тӗрӗсленсе тӑрать. Федераци казначействин Чӑваш Енри управленийӗн 16-мӗш уйрӑмӗнче халӗ 12 ҫын тӑрӑшать. Кашни специалист хӑйӗн ӗҫне пӗлсе туллин пурнӑҫлать. Пушӑ вӑхӑта та усӑллӑ йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Шупашкар районӗнче иртекен спорт тата культура мероприятийӗсене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Куншӑн пӗрре мар хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ, пысӑк опытлӑ, хӑйӗн ӗҫне чунӗпе парӑннӑ Надежда Беловӑна уйрӑмах хисеплеҫҫӗ кунта. Паянхи кунччен ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗпе темиҫе ҫамрӑка та паллаштарнӑ вӑл. Куншӑн пӗрре мар тав сӑмахне илтнӗ. Хальхинче Надежда Николаевна Хисеп грамотине тивӗҫрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫак Хисеп грамоти маншӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ман ӗҫе хакларӗҫ. Питӗ пысӑк чыс. Эпӗ ҫак ӗҫе мана шанса панине пахалӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел туса пыма тӑрӑшӑп. Федераци казначействин управленийӗ ҫӗршывра 1992-мӗш ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Ун чухне Раҫҫейри финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру ҫӑмӑлах пулман. Ҫӗршывӑн бюджетне пурнӑҫланӑ чухне тупӑшсемпе тӑкаксене тӗрӗс йӗркелесе пырас, ятарлӑ программӑсене пурнӑҫлассине хӑвӑртлатас тата укҫа-тенкӗпе туллин усӑ курас тӗллевпе йӗркеленӗ ҫак тытӑма. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чылай улшӑну пулнӑ. Мӗнпур ӗҫе электрон мел ҫине куҫарнӑ. Хальхи вӑхӑтра Федераци казначействин Чӑваш Енри управленийӗн тытӑмӗнче 23 территори уйрӑмӗ. Вӗсем республикӑри район-хуласенче вырнаҫнӑ. Пилӗкҫӗре яхӑн казначей паян пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пурне те уяв ячӗпе саламланӑ май малашне те патшалӑх финанс тытӑмне ҫирӗплетме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Ӑшаланӑ ҫурӑлми тумалли цех, хӗлӗпех ешӗл пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтермелли теплица, сиплӗ пыл паракан утар. Республикӑри ҫамрӑксем ял хуҫалӑхне аталантармалли бизнес-проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Паян вӗсене 21-мӗш ӗмӗр агроҫамрӑксем форумра сӳтсе яврӗҫ. Ялти яш-кӗрӗмӗн пухӑвне республикӑра виҫҫӗмӗш хут ирттерчӗҫ. Виҫӗ ҫул каялла Раҫҫей ял ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри организацийӗ ачасем хушшинче ял тематикипе тӗрлӗ конкурс-викторина ҫеҫ ирттерме хал ҫитернӗ. Халӗ пӗр шухӑшлӑ хӗрсемпе каччӑсене пӗрлештерсе хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма пулӑшаҫҫӗ. Организацири тӑватӑ ҫамрӑк предпринимательсене паракан гранта илме пултарнӑ ӗнтӗ. Ялсенче хастар хӗрсемпе каччӑсем татах нумайланасса шанаҫҫӗ. Ҫакӑн пек форумсем патшалӑх программисем пирки каласа пама май параҫҫӗ. Нумайӑшӗ специалистсем ял хуҫалӑха килеҫҫӗ. Кӑҫал кӑна ҫак программӑпа пирӗн 149 ҫын, 149 ҫемье, ҫамрӑк ҫемьесем субсиди илме май пултарчӗҫ и хӑйсен пурӑнмалли. условисене лайӑхлатрӗҫ. Ну, унсӑр пуҫсӑр пирӗн программа кӑҫал ҫамрӑк фермерсене пулӑшасси пирки ӗҫлерӗ пурӗ 51 фермер ҫак грантне илме май тиврӗ. Вӗсенчен 10 ҫын ҫамрӑк специалистсем. Форума килнисенчен ытларахӑшӗ те «Ҫамрӑк фермер» программӑпа пулӑшу илесшӗн. Хӑйсен бизнес-проекчӗсене вӗсем ҫавра сӗтелре сӳтсе яврӗҫ. Елизавета Еремеева акӑ теплица тӑвасшӑн. Строительство миҫе тенке кайса ларассине те, миҫе уйӑхран тупӑш илме пуҫлассине те палӑртса хунӑ вӑл. Ҫапах та куллен усӑ куракан шывшӑн, ҫутӑшӑн тӳлемеллине шута илме маннӑ. Кун пирки комисси членӗсем асӑрхаттарчӗҫ. Ҫакӑн пек йывӑрлӑхсем татах пулассине тавҫӑрать Лиза. Ку теплицӑна эпир Шупашкар районӗнче тӑвасшӑн. Ердово ялӗ ҫумӗнче. Мӗншӗн тесен унта хулапа ҫывӑх на грант тӑмалла пулать. Унта ҫӗр участокне арендовать тумалла пулать, илмелле. Тата ну, питӗ ҫавӑн пек кӑсӑк вӑхӑтсем пулаҫҫӗ. Студентка виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Алла диплом иличчен вӑхӑт пур-ха. Унччен ытти теплицӑсен, хуҫалӑхсен ӗҫӗпе паллашасшӑн. Ҫамрӑксем ҫавӑн пекех вӗллесем тытма, ӑшаланӑ ҫӗрулми сутма палӑртаҫҫӗ. Ытти ҫавра сӗтелсенче Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май вӗрентӳ тытӑмӗ мӗнле улшӑнассине, ветеринари енӗпе бизнес уҫмалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Форума студентсене мар, ытларах ял хуҫалӑхӗнче хӑйсен ӗҫне пуҫарнӑ ҫамрӑксене чӗннӗ пулсан лару пӗлтерӗшӗ татах та ӳсӗччӗ. Программӑсене ӗҫлеме чаракан кӑлтӑксене тупма, хӗрсемпе каччӑсем вара паха опыт пухма пултарӗччӗҫ. Чӑн та, йӗркелӳҫӗсем форума куллен ирттерме палӑртаҫҫӗ. Эппин, унта хутшӑнакансем те нумайланӗҫ, программа та анлӑрах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче Стамбулта Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен 15-мӗш аслӑ пухӑвӗ Курултайӗ иртет. Ҫак мероприятие пуҫласа 20 ҫул каялла йӗркеленӗ. Кӑҫал унта Монголи тата Калмӑк делегацисем пуҫласа килмелле. Аслӑ пухӑва чӑваш хӗрӗсемпе каччисем те кайнӑ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. Ыран Шупашкарта Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртӗҫ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен ҫак турнирӗ спортсменсем хушшинче палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал унта Дагестанран, Мари Элтан, Тутарстанран, Мускав, Ростов, Самар, Тюмень облаҫӗсенчен 250 спортсмен килнӗ. Кӗрешӳҫӗсем медальсен 19 пуххишӗн тупӑшӗҫ. Декабрӗн 18-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче премьера. Сцена ҫине «Беда от нежного сердца» спектакль тухать. Ӑна искусствӑпа сиплесси проектпа килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Спектакле больницӑра сипленекен ачасене кӑтартасшӑн. Шӑматкун, декабрӗн 22-мӗшӗнче, «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем» проект гала-концерчӗ иртет. Ӑна Культура министерствин гранчӗ пулӑшнипе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ирттерет. Фольклор ушкӑнӗсен концерчӗ филармони залӗнче 16 сехетре пуҫланать. Пурӗ тӗрлӗ районтан 23 ансамбль килмелле. Тутарсемпе чӑвашсем, чикансемпе узбексем, туркменсемпе чукчӑсем Шупашкарта хӑйсен культурипе, йӑли-йӗркипе, пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Халӑхсен туслӑхӗ фестиваль-конкурс иртрӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫакнашкал фестиваль пӗрремӗш хут иртет. Апла пулин те халӑх залра лӑк тулли пуҫтарӑннӑ. Чӑваш филологи факультетӗнче вӗренекен Оксана Ильина мӗн ачаран ташлама, юрлама юратать. Конкурса хутшӑнма сӗнсен савӑнсах килӗшнӗ вӑл. Чи малтанах Пушкӑртра пурӑнакан чӑвашсен авалхи йӑлисен уйрӑлмӑхӗсене тӗпченӗ. Аякри тӑвансен ытарайми илемлӗ ташшисене, ҫи-пуҫне кӑтартса пама тӗллев лартнӑ хӗр. Пурте кашни факультет кунта кашни ушкӑн хӑйӗн ҫӗнтерӗвне шанать. Эпир те паллах хамӑр ҫӗнтерессе, ҫӗнтереймесен те пӗр-пӗр номинацие лекессе шанатпӑр. Туслӑх ҫӗнтерет вӗт-ха ҫавах. Уява йӗркелекенсем юлашки вӑхӑтра республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ наци ҫыннисен ҫыхӑнӑвӗсем ҫирӗпленсе пынине палӑртрӗҫ. Фестиваль вара халӑхӑн пуян культурипе паллашма май парать, ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарать, малашлӑх тӗлӗшпе шанчӑк кӳрет. Студенты вӑл, хуть мӗнле ҫын та яланах вот туслӑх туйӑмӗ пулмалла. Халӑхра ведь тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра та пурӗ 128 тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи, хӑйӗн йӑла-йӗрки. Ҫавӑнпа та халӑхсен пӗрле пурӑнас пулсан, паллах, мӗнле калас, Толерантный еш. Пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр-пӗрне кӑмӑлласа пурӑнсан, паллах, вӑл ҫав пек общество никӗсӗ ҫирӗп пулать. Ҫавӑнпа та паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫав пек уяв ирттерни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Студентсем конкурса тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Пӗрисем капӑр ҫи-пуҫне кӑтартрӗҫ, теприсем ташша ячӗҫ, виҫҫӗмӗшӗсем юрӑ шӑрантарчӗҫ. Чукчӑсен ташшине залра ларакансем уйрӑмах хӑпартланса кӗтсе илчӗҫ. Вӗсен хусканӑвӗсем ыттисенчен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑчӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӗрлӗ халӑх студенчӗсем ӑс пухаҫҫӗ. Уйрӑмах Туркменистанран нумай. Тӗрлӗ факультетра вӗренекенсем пӗрле пуҫтарӑнса тӑван халӑх ташшипе паллаштарчӗҫ. Юлашкинчен виҫӗ наци ялавне ҫӗклерӗҫ. Студентсен пултарулӑхне пилӗк номинацире хакларӗҫ. Жюри членӗсем чикансен юррине, пушкӑрт чӑвашӗсен ташшине уйрӑмах пысӑк паллӑ пачӗҫ. Мода театрӗ номинацире Африка гламурӗ ушкӑн ҫӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Константин Козлов. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑкӗсен театрӗн артисчӗсем театрӑн васкавлӑ пулӑшӑвӗ программипе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Паян Бом ятлӑ клоун, Шарик, Улатакка тухтӑр тата Хӗл Мучипе Юрпике Шупашкарти ачасен больницине ҫӗнӗ спектакльпе ҫитрӗҫ. Театрӑн васкавлӑ пулӑшӑвӗ ятлӑ пӗчӗк машина ӑҫта кӑна ҫитмен. Ҫакӑн пек теттене вӗсем хӑйсем ҫитнӗ кашни ача ҫуртнех, больницӑнах парнелеҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗн ятарлӑ программи октябрӗн 31-мӗшӗнчен пуҫланнӑ. Ҫак кунччен вӑл Улатӑрти, Ҫӗмӗрлери, Етӗрне районӗнчи, Йӗпреҫри, Кӳкеҫри тата Шупашкарти ача ҫурчӗсенче пулса курнӑ. Ҫак проектӑн тӗп тӗллевӗ ҫак Чӑваш Республикинчен ачасен ҫурчӗсене ҫитсе курасси, вӗсемпе тӗл пулса калаҫасси, вӗсен настроение кӑштах та пулсан хӑпартасси. Мӗншӗн тесен вӗсем патне час-часах ҫынсем ҫӳремеҫҫӗ. Театр тем более ҫӳремест. Ҫавӑнпа та пирӗн пире эпир пырсассӑн та вӗсем яланах хавас. Малашне эпир ӗнтӗ ҫитмен ача ҫурчӗсене ҫитсе килесшӗн, ытти больницӑсене ҫитсе курасшӑн тата ҫаплах ӗнтӗ ваттисен ҫурчӗсене кайса курасшӑн. Паян Шупашкарти ача-пӑча больницинче кунӗпех савӑнӑҫлӑ лару-тӑру хуҫаланать. Бом ятлӑ клоун мыскарисенчен ачасем хырӑм тытсах кулаҫҫӗ. Шарик ятлӑ такса питӗ кӑмӑл та ӑслӑ йытӑ. Вӑл вылянӑ вӑхӑтрах ӑшшӑн калаҫма вӗрентрӗ. Улатакка тухтӑр та ташӑпа туслӑ пулса сывлӑха упрамаллине кӑтартрӗ. Пысӑк уяв умӗн кӗтмен ҫӗртен чӗленӗрен ачасем шкулти елкӑсене ӗлкӗреймесрен шикленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Хӗл Мучипе Юрпике килнӗшӗн ҫав тери хӗпӗртеҫҫӗ вӗсем. Сӑвви-юррине вӗренсе хума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ вӗсем. Адель Галеев акӑ шурсухаллӑ мучие хӑйӗн ӳкерчӗкне парнелемесӗр пултараймарӗ. Пирӗн спектакльсене тӗлпулусенче ҫав тери хаваспах кӗтсе илеҫҫӗ, савӑнса кӗтсе илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ак халь эпир паян ача-пӑчасен больницӑра ҫак Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсем ӑнсӑртран ҫакӑнта лекрӗҫ. Вот пире курсассӑн пирӗнпе мӗнле выляма пуҫларӗҫ, юрлама пуҫларӗҫ, сӑвӑсем каласа параҫҫӗ. Ман шутпа, ҫакӑн пек театральная неотложка ятлӑ проектпа ҫӳрени пире валли те, ачасем валли те питӗ кирлӗ япала вӑл. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн камичӗ ачасене ҫеҫ мар, тухтӑрсемпе больница ӗҫченӗсен кӑмӑлне те ҫӗклерӗ. Кулӑ, хаваслӑ спектакль чӑнласах эмел вырӑнне пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов. Так меня я оторвал. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.